қара туған өр намыстан жаратылған. Баласының батырлығы хан мен бойға таратылған. Алатаудай алашымның қара таудай баласымын. Қастерлі алашымның қораймын барасылын. Желбіреткен белдескеннің белін үзіп егескеннің еңіреткен. Алатаудай алашымның қайпас қайсыр баласымын. Қастерлі алашымның қораймын барасылы. Астарыңа адалдық берсін, бастарыңа амандық берсін, дендеріңе саулық берсін, тіршіліктеріңе береке берсін, өмірлеріңе Алла береке берсін. Алла Аталамына беріп атқан астарыңда өз дәргайында қабыл етсін. Сендерге әлхамның бәрекатын берсін, ұсламның шапағатын берсін, иманның нұрын берсін. Еліңе адал перзент болуды Алла нәсіп етсін. Алла Тағала астарыңа адалдық берсін, бастарыңа амандық берсін, дендеріңе саулық берсін, дерттеріңе шифа берсін, істеп жүрген кәсіптеріңе Алла береке берсін. Мынау істеген ниеттеріңді Алла өз дәргайында қабыл етсін, өздеріңе шапағат тиетін болсын. Алла Тағала сендерге иман, ырыс, мейірім, шапағат нәсіп ететін болсын. Өсіріп атқан ұл-қыздарыңа өмір беріп, мынау Сүткенттің, киелі Сүткенттің азаматы деген атақтан айырмауды Алла нәсіп етсін. Барлығыңа тыныштық, берекет, ауыз бірсілік беруді Алла нәсіп етсін. Аллаху акбар. Қабыл болсын. Өзіңіз не дейді? Жамааттарға, алдарға бір тілегіңізді айтыңыз жақсылап. Не айтасыз? Қате ғой, қате деген сөз сөйлемесіз. Ойбай. Өзіңіздер балдарға қат тілек етіңіз. Айналайын ағайын. Мынау өмірдің өзі кеше біз осы 70-ші жылы келдік, бала едік.
киелі сүткен дейтінер, шалдар. Сондай бір қасиетті арамыздан, құрметті не бір ақсақылдар өтті. Соларды тыңдайтынымыз, сүткен жетікеттің бірі, киелі жер, берекелі жер, арысы мол жер, халқының ауыз білшілігі бар жер дейтінер. Міне Құдай қаласа сол шалдардың аяғын мына біз келдік енді. Біздің алдымызда бар ана тастан айтпасы оны бар екен дейді ғой. 12-ші боп мен жазылдым. Құдай қаласа мынау сендердің де өмірлеріңді осындай берекелі қылып, ей кейінгі кезде мынау көп жағдайлар болып жатыр айналайындар. Жастар жағы Алладан біз тілейміз. Үлкендер иман тілеу керек қой, жастарға өмір, сендерге берекет тілеу керек. Ал енді осы нәрсенің Құдай тағала сіздерге оны жаманшылығын келтірмесін. Сол мынау киелі сүткенттің ауыз біршілігін, бірлігін сақтап келе жатсындар. Мен көп жерде енді айтып тынбайтын адаммын. Көп жерде айтам. Сүткентте мысал үшін оразаның кезінде 5 жерде іптар береді. Ал енді анау нәубетке жазылайын десе, осы тимей қалады. Соғысып қапа боп қалады. Ой, мен берейін деп едім, мына біреулер мені жазбай қойды дейді. Айналайын ағайын деймін де, ей, жаза берсің деші. Өз айналдырған төртеуден бөлінейік деп, біреу-біреуден барайық. Ниеттері қабыл болсын дейміз. Міне осындай бір берекесі бар, ауыз біршілігі бар, тіршілігінде де, тірлігінде де, барлығында бір тамаша бір елдің азаматсыңдар. Ал енді осыны Құдай қаласа мынау көріп жүрміз, жалғастырып келе жатсыңдар. Иншалла тағы да жалғастырыңдар. Міне рахмет, мынандай нәрсені істеп беріп жатыр. Елге бір игілігі тисін деп, мына осы 20 жылдықтың балдары істеді деп естім. Ей, айналайын сендерге өмірлеріңе берекет беретін болсын. Мына елге деп істеді. Міне қандай игілік болып жатыр. Келешекте де Құдай қаласа сендер өсіп жатқан ұл қыздар осындай бір жақсы азаматтар болып өсетін болсын. Ал енді бір және бір өте бір қасиетті нәрсеміз қайерде жүрсе де, сүткенттің азаматтары қайерде? Ақтауда жүр, Астанада жүр, Шымкентте жүр. Сүткентім десе, ішкен асын қойып, соның жақсылығына қуанып, қиыншылығына ортақтасып жүр. Қолынан келгендері осы жерге келіп, жәрдемін беріп, кейбіреулерге тіпті былайша көмегін беріп жүрген азаматтар бар. Біз солармен қуанайық, солармен мақтанайық жүрген жерімізде. Ал енді сендердің араларыңда отыр. Ой, ел басқарып жүрген балдар бар. Құдай қаласа осыларымызбен қуанайық. Соларымызбен қуанып, мына сүткенттің қуанышы Құдай қаласа ұзағынан болсын. Мына астарыңды берген Алла қабыл етсін, өмірлеріңе берекет берсін, жүрген жеріңде жүздерің жарық болып, сүткенттің атағы жойылмайтын болсын. Айналайын халқым аман болыңдар. Ауылымыздың азаматтары, мінекей бүгін бұл 82-ші жылы дүниеге келген жігіттеріміз көпшілікті шақырып, дастархан жайып, ниет етіп отыр екен. Алла тағала ниеттерін қабыл етсін. Мына көпшілікке жайған дастарханның, мына ішіп жеген дәмнің, тұздың сауабын осы жігіттердің және барлықтарыңыздың да дүниеден өткен ата бабаларыңыздың, аналарыңыздың, әкелеріңіздің, бауырларыңыздың ұрық шәріплеріне, рухларына бағышталынсын. Мына 82-ші жылғы дүниеге келген жігіттердің басқалардан бір ерекшелігі, мінекей көпшілікке, мынау халыққа осындай бір тірлік істеп беріп жатыр. Мынау құрылғы, мынау неше түрлі мынау орындықтар, мұның барлығы қазір халықтың аузында әңгіме болып жатыр. Халық өте бір ризашылықтарын білдіріп жатыр. Және ертеңгі күні Құдай қаласа мынау су құбырларына бір есептегіш орнатып береміз дегенде бастаманы көтеріп жатқан осы жігіттер болып тұр. Айналайын еңбектеріңе, ниеттеріңе тек қана Алланың нұры жаусын. Бақытты болыңдар, өсіп өне беріңіздер.
алдарыңызға қойған мұрат, мақсаттарыңызға жете берулеріңізді біз Алла Тағаладан тілейміз. Және тілектеспіз сіздердің өсіп өне берулеріңізге. Ал енді сіздердің осы еңбектеріңізді көріп, арттарыңыздан еріп келе жатқан інілеріңіз, Құда қаласа, бұдан да жақсы халқымызға, мына елімізге осындай қызмет жасайды деген ниетіміз бар. Бақытты болыңыздар, өсіп өне беріңіздер, басқа айтатын ешқандай не жоқ. Алла қабыл алсын ниеттеріңізді. Мына дастархандарыңыз тек қана жақсылыққа, тойға, қуанышқа жайыла берсін. Бақытты болыңыздар. Мына бүгін әлхамдулилла, бүгін күн таңда дастарханда тамақтас, дәмдес дастархандас болып отқанымыз әуелі Құдай, екінші мына 82 жылға түлек балдарымыздың дастарханда бүгін бас қосып, Құран оқып, ниет қылып, деген ақсақалдарым сөйлеп тілегін айтып отқан жайымыз бар, ағайын мұхтарам жамаат. Алхамдулилла, мына бүгінгі балдарымыздың ниеттері Құдай қабыл болсын, бараптары асыл болсын. Отбасыларыңа жақсы береке алмайсыз ғой, мына бүгінгі беріп отқан көкпар тойлары құтты болсын ағайын. Және де мына көкпарға шабамын деп келген шабындас батыр балдарымыз, бауырларымыз, Құдай қаласа көкпар жақсылап шабыңыздар. Аттарыңыз аяқ шалынбасын, жығылмасын, жақсылап шабыңыздар Құдай қаласа. Шын ниетпен беріп отқан балдардың ниетін Құдай қабыл болсын. Алхамдулилла, балдарымды айтатын бір жақсы ниеттеріміз бар. Көріп отырсыздар, былтырдан бері мынау 82 жылғы балдар түлектерінің бас қосып, ақылдасып, осындай халқымызға қызмет қылар, кішкене болса қол ұшын берейік дегенім. Мінекей мешітке деген бір ықыластары, халыққа деген ықыласы, ниеттері бар екен. Былтыр мінекей осы мынау өздеріңіз отқан мынау мінекей көріңіздер, қандай нәрсе бізге, сізбен бізге қондай қадия қылып, біз сізге беріп отыр, халқымызға қызмет қылсын деп. Алхамдулилла, былтырдан бері елімізге мінекей құдайысы бар, басқасы бар, мінекей қызмет келіп жатқан мынау істеген мынау столдары бар, басқасы бар. Алла тағала осы балдарымызға сауаптан жазғанбасын Құдай қаласа. Осы істеген істері үшін алхамдулилла, пайғамбар саллаллаху алейхи хадисінде келтіреді, кімде кім мәңгілікке осындай жақсылық істейтін болса, көпір салатын болса, жол салатын болса, халыққа қызмет қылатын болатын болса, қиямет күнде сол пенделердің қайтыс болған болса да амал дәптері ешқашан жазылмас деген екен. Сол хадиске қарайтын болсақ, амал дәптеріңізде қиямет күнде істеген сауаптар тоқтамай жазылып барады деген пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның сахих хадистері бар. Оған біз шынымен сен иман кетіруіміз керек мұхтарам жамаат. Осы сауаптар алхамдулилла сізбен біздің сол амал дәптеріңізге өмір байқа тоқтамай сауаптар барып тұрсын мұхтарам жамаат. Және де дүниеде өткен бауырларыңызға да жолдастарыңызға да сауаптар барып тұрсын мұхтарам жамаат. Істеген істеріңе, әрекеттеріңе Құдай береке берсін мұхтарам жамаат. Алла риза болсын. Әлбетте біздер сіздерге сол айтқан істеп берген нәрсенің басқаларымен біз мақтанамыз. Алхамдулилла, халқымызға, елімізге, жұртымызға, бауырларымызға, мінекей жүріп отқан жігіттерімізге Алла риза болсын. Былтырдан 81 жігіттеріміз де мешітке қызмет қылып жатыр. Басқа жігіттер де қызмет қылып жатыр. Әлде де бұдан кейін жігіттер де басқа түлектер де қызмет қылады деген ниеттеміз Құдай қаласа. Алла тағала отбасыларына жақсы береке амандық болсын. Біз осы нәрсемізді мақтанамыз мұхтарам жамаат. Барлық отбасыларға бақыт, жақсылық, амандық той тілеймін Құдай қаласа. Бүгін 82 жылдың түлектердің тойлары құтты болсын. Отбасыларына жақсы береке амандық болсын. Амин. Аллаһу акбар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن منا شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنسفعا
وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوما مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين من لا يأس لهم أجرا وهم مهتدون وما لي ألا أعبد الذي فطرني وإليك ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغني عن شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارحم القرآن العظيم واجعله هنا نائما محمود رحمة الله رحمة بما صفات قصن Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerine ve şehid kılcıvat la ilahe illallah Muhammed kılcıvat atalarımız, apalarımız, ağalarımız, başı cemaat bavurlarımız, yarablarımın sizlerden dirildi ötken ata baba ruhuna başat. Ata babalarınızın çatkan yerleri cennette imnleri salamatın peygamber şefaat olsun. Sokşuları kıyamet günde bilip de bilmeyiz deken kay verir sana kudurması. Ata babalarım kudurun geçme firat kısın. Cennette imdir salam. Cennette bile sesin ekşi o külöklerinin arası ötken bile. Dünyada ötken barkın bağırlarımız. Amanda kola, Kalımcan bağırımız kuluna bakşadık yarablar ben. Adliye kola, devlet bağırımız kuluna bakşadık. Karabay ölü, Marat kosu, Yesim atılgan bağırların kuluna ayarlatla. Okan kuruzluk bakşadık. Sokşuların çatkan cilleri cahil toprağı torka. Kabrıları ondurmayan normumuz. Artına kalgan balışağı ağayın tutmasılarınızla caksın diye kamerasıkmasın. Na bunga sesin ekşil külöklerin buna bunga bir okuna niyetlerin kuday kalmaz, toyların kutlamaz, otmasların cahsi bereke asılmasın. Ve sallallahu ta'ala Muhammed ve ala alihi ve sahabe ecma'in ve elhamdülillahi rabbil alemin. Bir rahmet gelme Allahu Ekber. Шахар Сүткент елді мекенінде Төлеген Тәжібаев атындағы жалпы орта мектептің 20 жылдық азаматтарының бата алу көкпар тойы 1982 жылы туылған азаматтар мектеп бітіргендеріне 20 жыл толғанына орай
беріп жатқан бата алу көкпар тойы сұрау пендеден беру Алладан деп жатса, қадірменді ағайын, әуелі Алладан сұрап, одан кейінгі жерде мына елден бата сұрап беріп жатқан бата алу көкпар тойы. Баршаларыңыз бер шартаққа жақындаңыздар, айналайын палуандар, көкпарды бері алып кел, салымыңды алыңыз. Көкпарды бері алып келіңіздер. Көкпарды бастайық, баршаларыңыз бер шартаққа жақындаңыздар, әй бәрекелде палуанның салымын беріңіздер. Бағдәулет кел, бәрекелде, аттағы азаматтар, жердегі азаматтар, баршаларыңыз шартаққа жақындаңыздар, батаға қатысыңыздар. Жаңа айтып өттік, Шағалалы Шардара ауданы берекесі берік ынтымағы жарасқан көне шаһар, Сүткент елді мекені, Төлеген Тәжібаев атындағы жалпы орта мектебінің 20 жылдық азаматтары, көкпарды Бағдәулет палуан, осы тойхананың аты Әнуар мырзаның атыменен көкпарды Бағдәулет палуан алып келіп тастады. Рахмет, баршаларыңыз аттағы азаматтар шартаққа жақында батаға қатысыңыздар. Бата бақыттың бастауы деп жатсақ, үй сұртында төбе болса, ерте қойған атпен тең, ел ішінде қартың болса, жазып қойған хатпен тең деп жатса, қадірменді ағайын, жаңа айтып өттік, Төлеген Тәжібаев атындағы жалпы орта мектебінің 20 жылдық түлектерінің беріп жатқан бата алу көкпар тойы, қариясы бар елдің қазынасы бар деп жатса, той төріне сабыр көкеміз болса, тамаша тұлпарлардың егесі Айтулла Атбегі, осы Сүткент елді мекенінің жалауын көтеріп жүрген азамат, Сансызбай ағамыз болса той төріне келіп жатса, Полат көкеміз болса той төріне келіп жатса, Әбдіразақ ақсақал болса мына Қызылқұм ауылынан келіп жатқан, Еркінбек ақсақал болса, Нәлтай аталарымыз болса, ататалған азаматтар той төріне келіп жатсаңыздар, Жұма Қожа ағамыз болса той төріне келсе, ататалған азаматтар келіңіздер, үй сұртында төбе болса, ерттеп қойған атпен тең, ел ішінде қартың болса, жазып қойған хатпен тең деп жатсақ, қариясы бар елдің қазынасы бар деген қадірменді ағайын, үлкен ақсақалдарымыз менен ел ағаларының жүрек жарды ақбаталарын алып жатырып аламыз. Алла қаласа, жаңбырменен жер көгерер, батаменен ер көгерер деген қазақта бір жақсы қанатты сөз бар қадірменді ағайын. Сабыр көкеміз болса, белгілі атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Сансызбай ағамыз болып жатса, келіп жатса, Қолат көкеміз болса, Әбдіразақ ақсақал, Еркінбек ақсақал, Нәлтай ақсақалдар болса, ататалған ақсақалдар, келіңіздер. Қалқоз ағамыз болса, той төріне келіп жатса, ататалған азаматтар, келіңіздер. Енді уақыт ұстамай, той өзіміздіке болғанымен, уақыт Алланыңке деген, шартаққа жақындаңыздар, батаға қатса, бүгінгі күні көкпар беріп, елдің батасын алып жатқан, жаңа айтып жатырмыз, ер біріксе қалқан болар, жіп біріксе арқан болар деген қадірменді ағайын, Төлеген Тәжібаев жалпы орта мектебінің 20 жылдық түлектері жан жақтан жиналып, бар тапқан таянғанын ортаға салып, елдің батасын алайық деп беріп жатқан бата алу көкпар тойы, сұрау пендеден беріп Алладан деген қадірменді ағайын, әуелі Алладан сұрап, одан кейінгі жерде елден бата сұрап беріп жатқан бата алу көкпар тойы, ниеттері қабыл. Ата келіңіз, ата, мұраттары асыл болсын. Аман, микрофонда берші атаға. Ататылған азаматтар, келіңіздер. Қырықтың бірі Қыдыр, мыңның бірі Уәли деген. О, Қожеке келіңіз, Қожеке, Жұма Қожа ағамыз. Елдің азаматы, қалайсыз көке, жағдайыңыз жақсы ма? Қан, Қожеке, бір жақсылап тұрып батаңызды берсеңіз балдарыңызға. Иллахи амин, алхамдулиллахи аллази хазана лил иман вал ислам. Ваджаална мин уммати Мухаммадин алейхи ас-салату вас-салам. Е Раббым Алла, қол жазған момын құлларың Алла, жүректерін иман нұрымен нұрландырып, бала шағаларын аман қыл, қосқандарымен қосағарыңдар. Жаратқан екен тіл мен көзден сақтап, ынтымақтарыңды бер, әуелден ақырын қайырылғысын. Тойларың тойға ұласын, балдарың аман болсын. Сол асырап атқан балдарың рахатын көріп, қаудай талап бергенше бармақтай бақ берсін Алла. Аллаху акбар, рахмет. Иншалла әумин болсын. Аға, көке, мына тойдан тобықтай орамал тон болмайды, жөн болады деп жатырмыз. Сіздерге де керемет, терең, әдемі қартаюды Алла нәсіп етсін. Жақсы қартаюдың өзі бір бақыт, қадірменді ағайын. Ататалған азаматтар, баршалары шартаққа жақындаңыздар. Жаңа айтып жатырмыз, Есентай молда болса, осы Сүткент ауылының молдасы, асыл дінімізді ардақтап жүрген молдаларымыздың бірі Есентай көкеміз келіп жатса, Сабыр ағамыз болса,
Сансызбай көкеміз болса, Полат ағамыз болса мына атбегі, Әбдіразақ көкеміз болса, Қызылқұм елді мекенінен, Еркінбек ақсақал болса, Нәлтай аталар болса той төріне келіп жатса, аталған азаматтар келіңіздер, аттағы азаматтар, баршаларыңыз бер шарықтаққа жақындап, кім көкпар беріп жатыр, не үшін беріп жатыр, соны көріңіздер, о, ар жақта тұрып, келіп 5-6 сом ақшаға салып кету емес мақсат. Келіп көріңіздер, кім беріп жатыр, не үшін беріп жатыр. Жаңа айтып жатырмыз, осы Төлеген Тәжібаев жалпы орта мектебінің 20 жылдық азаматтары. Еркінбек аға ата келіңіз, Әбдіразақ көке келіңіздер. Неменеңе жетістің бала батыр, қариялар азайып бара жатыр. Бірі мініп келместің кемесіне бір күндіп әнекей жағататыр деп жатсақ, ақсақалдарымыздың жүрек жарды ақбаталарын алсақ, дүниеге келер бір рет, дария кеуде тау мүсін, құрыштан құйған құдірет, қарттарым аман, сау мүсін деп ақсақалдарымыздың жүрек жарды ақбаталарын алсақ, қан көкі. Құрметті мынау тойға жиналған қауым, көкбасияр қауым, ассалаумағалейкум. Мынау бүгінгі мынау 20 жылдық балалардың баталы той екен, Құда қаласа үйлерінде жақсылық қыла берсін, аңсаған армандарына жетсін, мына сабын додағын тақымы талмасын, көкпар аман есен өтіп, ат жығылмай сүрмей, аман есен өтуіне бір Алла нәсіп етсін. Әумин, Аллаху әкбар. Иншалла әумин болсын, тойдан тобықтай, орамал тон болмайды, жөн болады деп жатырмыз. Қана беке. Ассалауму алейкум, көпшілік қауым, мына Құда қаласа 82 жылғы балдар 20 жылдық екен, 20 жылдықтарың құтты болсын. Дендерің сау болсын, бала шағаларың аман болсын, тойларың тойғыласын, тойдан Құдай кенде қылмасын, мына шабандоздардың тақымдары талмасын, аман есен осы тойды қарқауына нәсіп етсін, әумин, Аллаху әкбер. Иншалла әумин болсын, терең әдемі қарқаюды Алла сіздерге нәсіп етсін. Енді қадірменді ағайын, өлі разы болмай тірінің еш уақытта ісі оңбас деген ата бабалардың әруағына осында Құран бағыштатсақ, асыл дінімізді ардақтап жүрген Есентай молдаға кезек берсек, қан есеке. Той құтты бола берсін, құрметті ағайындар. Отырыңыздар. Әузу биллахи минаш-шайтаннир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алам нашрах лака судрак ва вадана وزرك الذي أنحد ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع الغسر يسرا إن مع الغسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلا ربك فارغب صدع الله العلي العظيم سبحان ربنا عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لهي من الحمد لله الحمد لله رب العالمين والآخرة متقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد أصحابه أجمعين إجراتكن تانغرم وسخرانكن وخلاتكن Аяттар мұна істеп атқан інімізді, інілерімізді ғибадат амалдары. Алла өзің бұрынғы өткен ата-бабаларына, жетіден жетпісімізге бұрынғы өткен молда бабаларымыздың рухына тие берсін. Және де осы інілеріміз арасынан өткен бауырларымызға тие берсін. Алладан рахим, пайғамбардан шапағат болсын. Алла Құда қаласа ниеттері қабыл, мұраттары асып Құдаға тойларымыз. Аман есен тарауға Алла нәсіп етсін. Раббана тахаббал минна, иннеке антас самиғул алим, ва туб алейна, иннеке антат таваббур рахим, бе рахматика я архамар рахим, Аллаху акбар. Ниеттер қабыл, мұраттар асыл болсын. Жаңа айтып өттік ардақта ғайын қадірменді қонақтар, Төлеген Тәжібаев, жалпы орта мектебінің 20 жылдық азаматтарының бата алу көкпар тойы жан жақтан жиналып, тапқан таянғанын ортаға салып, елдің батасын алайық деп беріп жатқан бата алу көкпар тойы, ер біріксе қалқан болар, жіп біріксе арқан болар деген қадірменді ағайын, алда Астанадан, Алматыдан, Шымкенттен келіп, еліне келіп, елдің батасын алайық деп беріп жатқан бата алу көкпар тойы, тоның құндыз болса да, жағаменен жең керек, әкең патша болса да, ағайынмен ел керек деген қадірменді ағайын, енді көкпарымызды бастаймыз.
қалған азаматтарымызды, атбегілерімізді, ардагер палуандарымызды көкпардың барысында телімдері шақырып беріп жатамыз. Енді жер төрешілерін таныстырып жатайық. Жоғарғы мереке қалай тойлардың жер төрешісі болып, араны тура тартып, қарақылды қақ жарып турасын айтып жүрген Нұрбол бауырымыз болып жатса, төменгі мереке Жанғали бауырымыз. Қан жер төрешілер келіңіздер. Нәлтай ата болса келіңіз, келе беріңіздер, аталар келіңіздер, Нәлтай атамыз болса, Полат көке болса келе беріңіздер. Мына жер төрешілері, қалауды, кел микрофонмен өздеріңіз көкпардың ережесін айтып өтіңіздер, жігіттер, бір көкпар емес, талай көкпарды шауып жүрсіздер, мына елге рахмет, дәстүріміздің жарқын жалғасы өткендерден қалған, бұл теберіктеп білейік, көкпарды баршаларыңыз жақсы білесіздер. Көкпарды өз дәрежесінде, өз шеңберінде шабайық, байлау, крючок, жіп, тұзақ, ондай нәрселердің керегі жоқ. Таза тақымның, мықты білектің күшіменен шауып салуды Алла нәсіп етсін. Қана, Нұрбол. Ал жігіттер мынау қой құтты болсын, беріп жатқан ниеттерің қабыл болсын. Палуандарға айту айландыру бар, жетектеу жоқ. Бір-біріңіз күйдіріп жатпаңыздар. Әй, бәрекелді. Ренжімеңіздер. Болды. Ат жетектеу жоқ, жігіттер. Мына пейіліңе қарап пейіш бар деген қадірменді ағайын, күнді күн қандай керемет болып тұр бүгінгі күні. Сол себептен қызықты да кереметте көкпар шабайық. Көкпардың жақсы болып өтуі әуелі Алланың қолында, одан кейінгі жерде мына сіздердің қолдарыңызда. Ат жетектеу жоқ, бас айландыру бар деді. Ойына күліп шауып салып алыңыздар. Содан кейін жігіттер, көкпарды тартқан балдарға қамшы көтеріп жатпаңыздар. Осы нәрсе жер жерде болып жатыр, айтылып жатыр. Тартса көкпарын тартып жатыр. Бұл бұрыннан келе жатқан қағида. Тартады көкпар болғаннан кейінгі жерде. Оған қамшы көтеріп, біреудің үйінде аялап мәпелеп отқан баласының көзін бе бір жер майып қысаң не болады, жігіттер? Бес самасаң бір саласың, үш саласың, үш самасаң бір саласың. Самай барсаңдар үйіңде келіншектерің кіргізбей қоямай үйге, сонша тартқан баланы қамшы көтеріп болып жатыр осы. Бұған екенін айтып жатырмыз. Бір жігітті майық қылып жатудың керегі жоқ, жігіттер. Бір үйдің аялап мәпелеп отқан, келешегінен үлкен үміт күтіп отқан бір үйдің азаматы ол. Сол себептен тартқан балдарға қамшы көтеріп жатпайық, жігіттер. Ал енді көкпарды ортаға апарып тастайық. Жаңа қаған ақсақалдарымызды көкпардың барысында шақырып жатамыз дедік. Нұрбол, көкпарды ортаға апарып таста. Мына екі жағын саған палуандар салып, салымын алып болмай, аталмайды. Осында ескеріп тұрыңыздар, жігіттер. Аттың еңбегін, өзіңнің еңбегіңді күйдіріп жатпа. Мәре көкпарға түсетін болсын. Таста сөйлеу бол. Қан нұрекі. Жинал. Еңкей, ей бәрекелде, еңкей, көкпар жерде, еңкей. 4000 теңгені барып аласыздар. 4000 теңгені келіп аласыздар. Жасат, шап, әрекет қыл. Ат керек ауыздығын шайнайтығын, бап керек сол тұлпарды сайлайтығын. Жүректі ерге мықты жігіт керек сол аттың құлағында ойнайтығын деп, біздің мына ат құлағында ойнайтын жүректі білекті азаматтарым, шығар қой жібер. Ей, бәрің, түсінде шығар қой жібер, енді арғы мәрекеде жетектейтін болмасаң. Әй, бәрекелді, көкпар көтеріліп кетті. Атегелері еріп келіп отырыңыздар. Атегелері еріп келіп отырыңыздар. Бөліп беріп жатамыз. 4000 теңгені барып аласыздар. 4000 теңгені келіп аласыздар. Алла әуметтеріңізді берсін. Тақымдарыңыз талмасын. Жасат, шап айналай палуандар. Полат аға келіңіз, Полат аға. Каркуға келіңіздер. Бес микрофонды бер. Қан ата, атаға беріңіздер. Не дейміз, мына көпшілік, мына 20 жылдық халықтың пайдасына алып тиіп беріп жатқан балдарға тілейтініміз жақсылық, үйлерінде той болсын, ойын күлкі болсын, әр уақытта қатарларының алды болсын, елге елеулі, халыққа қалаулы азаматтар болсын, өссін, өнсін, әр уақытта халқына адал қызмет істеп
бір бұйыл 26 деген мәрт, 30, 40, 50, 60 жылдықтарында тойлай берсін. Тұр тойлығына мұна қалық күа бол. Әр уақытта үйлерінде ойын күлкіп тойдан қолай кендегі масына өмелдарлығы. Ай, рахмет, ата. Кам Полат аға, Полы күнге беріңіз, кам Полы ке. Ассалау алейкум, 20 жылдық түлектер. Ал, е Алла, бұрой бер аман сақта, бәлеңден жалаңдан қауіп қатерінен сақта. Алла мұнау той барбатқан жігіттердің үйін отбасына береке, дендеріне саулық. Мұнау еңбектері алға басып, ат тұяғы сүрінбей, балуандардың қолына дерт бермей, Алла көк бар аман есін тарқай берсін, Алла Акбар. Жіберсе, жіберсе атты! Жібере! Біздің қошан ғой бұл тартып жатқан. Ат жетектеп жоқ жігіттер, Атты жетектеп жатпа, палуанның еңбегін, аттың еңбегін күйдірмей айналайын палуан. Қорқпар сұпалы 11 метр жерде жатыр, әрекет қылыңыздар айналайын палуандар. Берейін деген құлына, байлап қояр жолына, бермеймін деген құлына, таптырмайды құлына деген. Қадырменді ағайын, айналайын палуандар, ат жетектеп жатпаңыздар. Бағана да айтылды, міне жерге келіп, мен жетекті күйдіріп жатса, өкпелеп жатпаңыздар. Жер қара, күн жылы, Алла күнді беріп тұр, ойынап күліп шауып салып алыңыздар айналайын палуандар. Әй, бәрекелді, көкпар жерде жатады, еңкеймеңіздер жігіттер, екі жағын саған палуандар салымын алсын, жоғарғы мәреге қара көкірек бақыт палуан. Төменгі мәреге Найман Іскендір ақсақалдың атыменен қаңлы Нарбай палуан тастады. Салымдарын беріңіздер, атекелер қақты, атекелер ет, келіңіздер, айтамыз, айтамыз қазір. Төменгі мәреге Найман Іскендір ақсақалдың аты менен төменгі мәреге Алатау батыр елді мекенінен келген Нарбай палуан тастаса, жоғарғы мәреге аудандық мәслихаттың депутаты, тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі, байлар жандар Тұрсан мырзаның аты менен жоғарғы мәреге қара көкірек бақыт палуан тастады. Қадірмен ағайын, ат жетектемей деген екенінен жетектемеңіздер жігіттер, күйіп жатсаңыздар өкпелеп өнерге келіп жатпа. Бір қызық көкпар шабыңыздар, қаншама көрермен, қаншама біздің өскелең ұрпақ қызықты да кереметте көкпар көреміз деп келіп жатыр. Таста, таста, болмайды, таста. Тәртіпке баққан кім Нұрбол? Еңкей, еңкей. Төртін теңгені бары боласыздар, төртін теңгені келі боласыздар. Бір төменгі мәреге Оскен тауылының атбегісі, тамаша тұлпарлардың егесі Найман Іскендір ақсақалдың аты менен Мақаш палуанның әкесі Іскендір ақсақалдың аты менен төменгі мәреге қаңлы Нарбай палуан тастаған болатын. Қадірменді ағайын, жоғарғы мәреге аудандық мәслихатының депутаты, тамаша тұлпарлардың егесі байлар жандар қызылқымдық Тұрсан мырзаның аты менен қара көкірек бақыт палуан тастады. Қадірменді ағайын, төртін теңгені бары боласыздар, төртін теңгені келі боласыздар. Қадірменді ағайын, осы көкпарға салым тігіп демеу шоу жатқан азаматтарды оқып өтеміз. Марат Үсіпбаев мырзадан бір қой, Әуелбек мырзадан 5 мың теңге, Шырайлы Шымғаладан келген Әуелбек мырзадан 5 мың теңге, Мадияр Молдадан 10 мың теңге, 83 жылғы інілерінен 45 мың теңге, 83 жылғы інілерінен 45 мың теңге, Бақтияр Көкеден бір серке, Беган ағадан 10 мың теңге, Болат ағадан 2 мың теңге, Әділ ағадан 2 мың теңге, Нұрудин мырзадан 2 мың теңге, Талғат мырзадан 5 мың теңге.
Қабет деген Айтуар Палуан. Айтуар Палуанның тақымында. Нығмет көкеміздің баласы осы сүткенті Айтуар Палуан. Болды, болды, жігіттер. Бәреге бір метрдей жетпей жатыр. Енді еңбегі бар, бүтін бәре басып келді, көкпар желді жатсын. Жоғарғы мәреге осы сүткенті Палуан, Нығмет көкеміздің баласы Айтуар Палуан. Құлшығаш Есбол Мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Айтуар Палуан тастаса, төменгі мәреге Қызыл Құмдық Айтула Атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Сұлтан ағамыздың атыменен шәуілдірлік Абай Палуан тастады. Жас Палуан, жас пері Абай Палуан тастады жоғарғы мәреге. Сұлтан аға келіп салыңыздар, кетіңіздер. Еңкей, еңкей. Төменгі мәреге тамаша тұлпарлардың егесі Қызыл Құмдық Айтула Атбегі Сұлтан ағамыздың аты менен төменгі мәреге Шәуілдірден келген жас палуан жас пері болайын деген баланың бетін қақпа белін бұл деп жатса, Абай палуан тастаса жоғарғы мәреге Айтула Атбегі Ағалтын елді мекенінен келген Есбол ағамыздың аты менен жоғарғы мәреге осы сүткенттің тумасы Нығмет көкеміздің баласы Айтуар Палуан тастады. Қадірменді ағайын, еңкей, көкпар жерде жатыр, әрекеттеріңіз жасаңыздар, айналайын палуандар. Бәрекелді, Қошан келіп бір тойдан салмақ бетші, Қошан палуан кел жат, көкпарды тартып қызықтырып жатқан палуандарға тойханадан салым беріледі, айналайын палуандар, естімедің демеңіздер. Тартқан палуандарға қамшы көтеріп, лоқа Келексіз істер істеп жатпаңыздар, айналайын палуандар, қап әттеген айт, кеп қошан кел. Тартқан палуанға тойханадан салым беріледі, осыны ескеріп тұрыңыздар жігіттер, көкпарды тартып қызықтырған палуандарға тойханадан салым беріледі. Көкпар жерде әрекеттеріңіз жасаңыздар, айналайын палуандар, сағындырып сағын боп жылдар өтті, 21-ші ғасырымыз бұлда жетті. Алтын ұя мектеппен қоштасқалы, мінекей 20 жылда келіп жетті. 20 рет жер қайтадан көктептау, жылдар қалай зымырайды тез өтті. Туған жерді әңгебелеп сырласып, құрбы құрдас, той-тойлайтын кез кепті де бүгінгі күні сүткен тиелді мекені. Төлеген Тәжібаев атындағы жалпы орта мектебінің 20 жылдық түлектерінің бата алу көкпар тойы қадірменді ағайын, 4000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 4000 теңгені мінекей келіп аласыздар. Жандос Базарбайұлынан 3000 теңге, Ақылбек Көкеден 5000 теңге, Мақсат Мырзадан 93 жылғы інісі 2000 теңге, Өтеміс ағадан 1000 теңге, Бахиман ағадан 2000 теңге, Аппаз ағадан 5000 теңге. Әй, бәрекелді, рахмет. Оразбек ағадан 2000 теңге, Асан 79 жылғы дейді 2000 теңге, Қалдарбек ағадан 2000 теңге, Әли атасынан 2000 теңге, Әбілхан ағадан 2000 теңге, Парқат інісінен 2000 теңге, Әмзе ағадан 2000 теңге, Ержан ағадан 2000 теңге, Ерболат ағасынан 4000 теңге, Мұфтілі ағадан 2000 теңге, Рамазан ағадан 2000 теңге, Ыбрайымбек ағадан 2000 теңге, Асан Мырзадан 2000 теңге, Еңбек ағадан 5000, Полат Арғын ағамыздан 5000 теңге, Күмісбек ағадан 2000 теңге, Еркін інісінен 2000 теңге, 84-ші жылғы інілерінен 40000 теңге, Сансызбай ағадан 5000 теңге. Әй, бәрекелді, барша салынтыпен азаматтар, сіздерде осындай той көріңіздер, той беріңіздер, тойдан кенде болмаңыздар, Алланың нұры жаусын жүректеріңізге, Алла иман берсін. Әй, бәрекелді, Ескендір палуанның тақымындау деп тұрмыз көкпарды, тамаша тұлпарлардың егесі Айтула Атбегі Қызыл Құмдық байлар жандар Сұлтан ағамыздың аты менен жоғарғы мәреге Ескендір палуан тастады. Әй, бәрекелді, тамаша көкпар жерде жатады. Екі жағын саған палуандар салымын алып болғаннан кейінгі жерде көкпарды атап жатамыз. Жоғарғы мәреге қазіргі кереметтей салымға тамаша тұлпарлардың егесі Айтула Атбегі байлар жандар
қызыл құмдық Сұлтан ағамыздың аты менен Алталашқа белгілі байлар жандар Ескендір палуан тастады қадірменді ағайын. Төменгі мәрен саған палуан кел. Бегмұрат қайықта, Бегмұрат палуан кел. Ай бәрекелді Саңғыл Еңбек Мұрзаның атыменен. Нұрдәулет қайықтасың. Ең кей көкпар жерде тәртіпке бағынған құл болмас, тәртіпке бағынбаған ел, ел болмас деп қазақтың қасбатыры Бауыржан Момышұлы атамыз айтқандай, көкпарды өз тәртібіменен, өз ережесіменен шабайық қадірменді палуандар. Төменгі мәреге осы сүткен елді мекенінің тумасы, тамаша тұлпарлардың егесі, айтулы атбегі, жаста болса небір тұлпарлар тәрбиелеп шаптырып жүрген Саңғыл Еңбек Мырзаның 1000% деген аты менен шәуіл дүрлік Бегмұрат палуан тастады. Салымын алып кетіңіздер Еңбек Мырзаның кел. Ат дегелері еріп келіп отырыңыздар, 50-50% бөліп беріп жатамыз. Әй бәрекел. Жібер, жібер, Нарбай, жібер. Әй бәрекелді Найман, Іскендір ақсақалдың аты менен бір керемет тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі. Мақаш палуанның әкесі Іскендір ақсақалдың аты менен Сүткентті Маңғытай Сүндет палуан басып кетті көкпарды төменгі мәреге. Төртің тенгені бары баласыздар, төртің тенгені келіп алып жатасыздар, айналайын палуандар, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Сансызбай ағадан 2000 тенге, Әмзе ағадан 2000 тенге, Мейірбек ағадан 3000 тенге, Ұзынаты ауылының 82 жылғы 20 жылдық түлектерінен 20000 тенге. Осы ақпан айының 16 жұлдызы күні көкпар беретін Ұзынаты ауылының 20 жылдық азаматтарынан 20000 тенге салынды деп түсіп жатыр. 1986 жылғы туылған інілерінен 75000 тенге. Баха Мырзадан дейді 83 жылғы 1000 тенге. Ағалтын ауылының 20 жылдық түлектерінен 20000 тенге. Тұмар ағадан 1500 тенге. 1985 жылғы інілерінен 50000 тенге салым деп түсіп жатыр. Әй рахмет. Болды, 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 болды. Қошан, сәл ертерақ ұстауын керек етті, қошан. Төменгі мәреге тамаша тұлпарлардың егесі, осы сүткен елді мекенінің тумасы Найман Іскендір ақсақалдың аты менен төменгі мәреге Маңғытай сүткен ауылынан шыққан палуан, сүндет палуан тастаса, жоғарғы мәреге Әбдіразақ ақсақалдың аты менен Қызылқұмы елді мекенінен келген Айтулы атбегі Ескендір палуанның әкесі Әбдіразақ ақсақалдың аты менен баласы Төкен палуан тастады қадірменді ағайын. Әбдіразақ ақсақалдың аты менен баласы Төкен палуан тастады. Нұреке қаяқтасың. Ең кей, әй бәрекелде көкпар жерде ең кей. Төртің тенгені барып алып жатсаңыздар, төртің тенгені келіп аласыздар. Жасат айналайын палуандар, шап. Әй бәрекелде, дүние бір қисық жол бұраңдаған, бақтайса басқа дәулет құралмаған. Күніне мың бәлеге жолықсаңда, сонда да күдерізбе бір Алладан деп, Алла деп әрекеттеріңіз жасаңыздар айналайын палуандар. Шап, жасат, әрекет қыл, еңбек қыл айналайын палуандар. 1985 жылғы інілерінен 50000 тенге. Әуелбай көкемізден бір серке. Әуелбай ұлы Нұрлан Мырзадан бір серке. Әуелбай көкеміздің ұлы осы Сүткен тауының тумасы Нұрлан бауырымыздан бір серке ардақтаған бокстан Қазақстан Республикасының чемпионы Алла қаласа таң атса Венгрияға жарысқа кетіп жатқан Нұрлан бауырымызға Алланың нұры жауып құда қаласа жеңіспен оралуды тілейміз қадірменді ағайын. Осы Сүткен тауының тумасы
Сүткент ауылының тумасы, Әуелбай ағамыздың баласы, Нұрлан бауырымыз осы Сүткенттің тумасы, Қазақстан Республикасының бокстан чемпионы. Алла қаласа ертеңгі күні Венгрияға жарысқа аттанып жатқан жағдайы бар. Қадірменді ағайын, ояқтан жеңіспен оралуды тілейміз. Алла қаласа, Алланың нұры жаусын. 4000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 4000 теңгені келіп алып жатасыздар. Сабыр ағадан, бір серке, Бекет ағадан 5000 теңге, 87-ші жылғы інілерінен 10000 теңге. Қызылқым ауылы 82-ші жылғы туылған 20 жылдық түлектерінен 10000 теңге. Беделхан мырзадан 5000 теңге, Бейбіт ағадан 5000 теңге, Ержан ағасынан 5000 теңге, Ербол ағасынан, ұста Ербол мырзадан, осы Сүткенттің тумасы Ербол мырзадан 5000 теңге, Сүндет палуаннан 2000 теңге, 81-ші жылғы туылған ағаларынан 50000 теңге, Ерман мырзадан 10000 теңге, Алматыдан келген Ерман мырзадан 10000 теңге, Полат ақсақалдан 5000 теңге, Қалхоз ағадан 4000 теңге, Ер Дәулет інісінен 2000 теңге. Осындай кереметтей салымдар келіп жатыр. Қадірменді ағайын, барша салым тіккен азаматтар, тойға келген игі жақсылар, сіздер де осындай той көріңіздер, той беріңіздер, тойдан кенде болмаңыздар. Алланың нұры жаусын жүректеріңізге, Алла иман берсін. Қазаншы қыздарыңыз, азаншы ұлдарыңыз көп болсын. Қадірменді ағайын, той той боласа берсін. Төменгі мәреге Қызылқұм елді мекенінен келген тамаша тұлпарлардың егесі байлар жандар Әлімжан мырзаның аты менен Ескендір палуан тастады. Қадірменді ағайын, көкпар көтеріліп келе жатыр. Біздің Қошан қайда? Қошан, Қошанның қасына бір 3-4 бала керек та тартатын, көкпарды қызықтыратын. Бәрекелді, жасата бер палуан, жасата бер мәреге турала. Ай, бөлексің де палуан, айда айда айда. Тамаша, нақош палуан, нақош палуан. Төменгі мәреге Қызылқұм елді мекенінен келген айтулы атбегі тамаша тұлпарлардың егесі байлар жандар Әлімжан мырзаның аты менен төменгі мәреге байлар жандар Ескендір палуан тастаса, жоғарғы мәреге Көксудың 3-ші фермасынан келген Маңқытай Миша мырзаның аты менен қара көсе нақош палуан тастады. Қадірменді ағайын, атегелер еріп келіп отырыңыздар. Нұрбол, қаяқтасын? Еңкей, еңкей, 4000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 4000 теңгені келіп аласыздар. Төменгі мәреге Қызылқұм елді мекенінен келген тамаша тұлпарлардың егесі айтулы атбегі байлар жандар Әлімжан мырзаның гүл сары деген аты менен төменгі мәреге алдалашқа белгілі Ескендір палуан тастаған болса, жоғарғы мәреге тамаша тұлпарлардың егесі Көксудың 3-ші фермасынан келген Маңқытай Миша мырзаның аты менен қара көсе нақош палуан тастады. Қадірменді ағайын, көкпар көтеріліп жатыр. Қара көкірек бақыт палуан көтерді көкпарды, көкпарды көтерді, көкпар ауысып жатыр. Данияр палуанға ауысып жатыр көкпар. Бәрекелді, тамаша, тамаша тұлпарлардың егесі айтулы атбегі Шардара аудандық мәслихатының депутаты байлар жандар Тұрсан мырзаның аты менен алталашқа белгілі Батырбай ақсақалдың немересі кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген Нақып палуанның ұлы Данияр палуан төменгі мәреге тастады деп тұрмыз. Қадірменді ағайын, Мақсат ағасынан 3000 теңге, Дәулет мырзадан 88-ші жылғы Дәулет мырзадан 5000 теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Рахмет. Төменгі мәреге қазіргі кереметтей залымға қол жеткер жатқан тамаша тұлпарлардың егесі айтулы атбегі аудандық мәслихатының депутаты Қызылқұмдық байлар жандар Тұрсан мырзаның аты менен Данияр палуан тастады. Қадірменді ағайын, 4000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 4000 теңгені келіп аласыздар. Ұзынаты ауылынан келген 20 жылдықтың азаматтары, Қызылқұм ауылынан
Ақ Алтын ауылының 20 жылдық азаматтары, сіздерге арналған дастархан бар, дастарханнан барып дамауыз тиіп отырыңыздар. Мына ұзақтан келген меймандар, сіздерге арналған дастархан бар, дастарханнан барып дамауыз тиіп отырыңыздар. Жақсы дос, жақсыда ғана болады деген қадірменді ағайын. Ұзынаты ауылынан келген, Қызылқұм ауылынан келген, Ақ Алтын ауылынан келген 20 жылдықтың түлектері, сіздерге арналған дастархан бар, дастарханнан барып дамауыз тиіп отырыңыздар, қадірменді ағайын. Әй, бәрекелде, тартқан палуанға тойханадан салым беріледі, тартқан палуанға жігіттер қамшы көтеріп жатпаңыздар, ол сіздің ініңіз, біреудің аялап келешегінен үлкен үміт күтіп отқан бір үйдің азаматы ол. Тартса көкпарың тартады, жаныңды тартып алмайды сенің. Әй, бәрекелді, қайрат палуан ба? Мықты ол, жалау, мәреге жеткеріп баста палуан, бір әжері бар әлі. Ұзақта келе жатсын палуан. Нұрбол, қаяқтасын, Нұрбол, мәреге кеп жалауынды көтеріп қой. Болмайды, ұзақта қой, Нұрбол, қаяқта жалаушы біздің. Ат құлады ма? Ат құласа болады. Ат құлады ма? Өй, жоқ, жер төреші бар біздің қойып қойған жігіттер. Жер төрешіміз бар. Қаяқта, Нұрбол, не қылды? Бола, болмай ма? Бол, болмаса сен мінерде жалауын көтеріп тұрсайш. Жалауын көтеріп тұр, бұлайырақ тұрса, мәреге бар, тұрса мәреге, мәреге, мәреге барш, сабанға өзің тұрсай сөйірбі. Сен сабанның бір жетінде тұрсай барып. Енді жігіттер, 15 метрге тастап менікі болдыр деп жатқандар, ұят болар енді жігіттер. Әй, бәрекелді, болды, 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 болды. Алатау Батыр елді мекенінен келген Адай Дәурен палуан. Қазақстан Алатау Батыр елді мекенінен келген Алғи Қыдырбай ақсақалдың аты менен, Алғи Қыдырбай ақсақалдың аты менен жоғарғы мереке Адай Алатау Батыр елді мекенінен келген Дәурен палуан тастады, қадірменді ағайын. Нұреке, қаяқтасын. Еңкей, көкпар жерде, әй, рахмет. Еңкей, 4000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 4000 теңгені келіп аласыздар. Жасат, шап, әрекет қылайын палуандар. Төменгі мәреге аудандық мәслихатының депутаты, тамаша тұлпарлардың егесі Байлар Жандар Тұрсан Мырзаның аты менен Байлар Жандар Данияр палуан тастаса, жоғарғы мәреге Алатау Батыр елді мекенінен келген тамаша тұлпарлардың егесі Алғи Қыдырбай ақсақалдың аты менен Адай Дәурен палуан тастады, қадірменді ағайын. Әрекеттерін жасаңыздар айналайын палуандар. Шап, әрекет қыл. Ат керек ауыздығын шайнайтығын, бап керек сол тұлпарды сайлайтығын, жүректі ерге мықты жігіт керек сол аттың құлағында ойнайтығын деп, біздің ат құлағында ойнайтын жүректі де білекті азаматтарымыз, қадірменді ағайын, көкпар көтеріліп жатыр. Әй, бәрекелді, шығар, қой жібір. Бәрекелді, жоғарғы мәреге тамаша тұлпарлардың егесі Сүткен Түк Айтола Атбегі Қыпшақ Сабыр ағамыздың аты менен қира шәуілдірлік бақыт палуан тастады, жоғарғы мәреге, төменгі мәреге Құлшығаш Әбілда Мырзаның аты мен Полат палуан тастады. Әй, бәрекелді, нұреке, қаяқтасын.
таста, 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 болмайды деп жатыр. Таста, жігіттер, таста. Еңкей, болды ма? Еңкей, еңкей. Төменгі мәреге Алатау батыр елді мекенінен келген тамаша тұлпарлардың егесі Құлшығаш Әбілдан Мырзаның аты менен Полат Палуан тастаса, жоғарғы мәреге Сүткен Түк Айтулы Атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Қыпшақ Сабыр ағамыздың Сварка деген аты менен жоғарғы мәреге Шәуіл Дүрлік Қира Бақыт Палуан тастады. Қадірменді ағайын, төртін теңгені бар боласыздар, төртін теңгені келіп аласыздар. Жібер Володя жан өзі музыкадан. 20 жылдықтың арнайы бастырып келген өлеңі, қадірменді ағайын. Шап! Бір сыныптан бір сыныпқа бірге көшкенбіз. Жаса, тұшап, жырма жылдық жаса. Деп жарым жаққа келді. Бота Палуан, қыпшақ Сабыр ағамыздың аты менен. Одан бері жырма жыл уақыт өткенбіз. Өтіп кетті ау жырма жас, жырма жылдық. Жырма жылдық жігіттері, биге шыңдар ортаға. Биле! Қайда беттепті. Жырма жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті ау жырма жас, жырма көктемде. Қай бұлымдай тесіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайда мектепте. Еске алысып әңгіме бала түндірді, класс болып қыдырдан айлы түндірді. Бірін ана бірін әке болғандар мен, жүздерімде әлі тұр балалық белгі. Содан бері жырма жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті ау жырма жас, жырма көктемде. Қай бұлымдай тесіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайда мектепте. Содан бері жырма жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті ау жырма жас, жырма көктемде. Қай бұлымдай тесіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайда мектепте. Ортамызда сирек арамыз, албасыне біз қалай кінә тағамыз. Қатарымыз азаймай бірге болайық, аман болсын жан достарым бала шағам. Бәрекелді, төменгі мәреге де, жоғарғы мәреге де, Айтулы Атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Сүткенті Қыпшақ Сабыр ағамыздың аттары тастап жатыр. Төменгі мәреге Гром деген атыменен Сабыр ағамыздың Құром деген атыменен Шәуіл Дүрлік Маңқытай Бота Палуан тастаса, жоғарғы мәреге, Шәуіл Дүрлік Қира Бақыт Палуан тастады. Қадірменді ағайын, баруында келуінде тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі небір тұлпарлар тәрбиелеп шаптырып жүрген Қыпшақ Сабыр ағамыздың аттары салып жатыр. Қадірменді ағайын, баруында келуінде төменгі мәреге Бота Палуан, жоғарғы мәреге Кира Шәуілдірлік Бақыт Палуан. Қадірменді ағайын, нұреке қаяқтасын. Еңкей, еңкей, еңкей. Төртін теңгені барып алып жатсаңыздар, төртін теңгені келіп алып жатасыздар. Жасат, шап, әрекет қайналайын палуандар. Баруында келуінде тамаша тұлпарлардың егесі осы Сүткенттік тамаша тұлпарлардың егесі Қыпшақ Сабыр ағамыздың аттары салып жатыр. Қадірменді ағайын, төменгі мәреге Гром деген атыменен төменгі мәреге Бота Палуан тастаған болса, жоғарғы мәреге Пакличка Сварка деген атыменен жоғарғы мәреге
қира, шәуілдірлік бақыт палуан тастады. Біздің қошан палуан тартып жатыр керемет қылып. Қыпшақ Сабыр ағамызды бағана шартаққа шақырған болатынбыз, қадірменді ағайын. Бақтыбай ағамыз болса, той төріне келіп жатса, Еңбек мырза болса, той төріне келіп жатса, Беделхан мырза болса, Марат мырза болса, Ермахан тойбасшы болса, Әуелбай бауырларымыз болса, жаңағы чемпион баламыздың әкесі Әуелбай ағамыз болса, ататалған азаматтар келіңіздер, аға сыйласаң алдыңнан шығады деп жатса, қадірменді ағаштар, ағайын, Әбу Қажы ағамыз болса, той төріне келіп жатса, ататалған азаматтар келіңіздер. Арғын Сансызбай ағамыз болса, ататалған азаматтар той төріне келіңіздер. Қырықтың бірі қыдыр, мыңның бірі уәли деген ағаштың турасы үйге тіреу, жігіттің турасы елге тіреу деген қадірменді ағайын. Бақтыбай ағамыз болса, той төріне келіп жатса, Еңбек мырза болса, Беделхан мырза болса, Марат мырза, Ермахан, Әуелбай мырзалар болса, той төріне келіп жатса, Әбу Қажы ағамыз болса, ататалған азаматтар келіңіздер. Әй, бірек. Жоғарғы мереке байлар жандар, тамаша тұлпарлардың егесі, байлар жандар, Дайрабай ағамыздың аты менен Алатау Батыр елді мекенінен келген қаңлы Нарыбай палуан тастады, қадірменді ағайын. Жоғарғы мереке, төменгі мереке Байырқұмды Марат мырзаның аты менен төменгі мереке тамаша тұлпарлардың егесі Байырқұм елді мекенінен келген Марат мырзаның аты менен Данияр палуан тастады, қадірменді ағайын. Нұреке қаяқтасын. Еңкей, еңкей, көкпар жерде әрекеттеріңіз жасаңыздар, айналайын палуандар. Төменгі мәреге Байырқұм елді мекенінен келген тамаша тұлпарлардың егесі Марат мырзаның аты менен Қызылқұмды байлар жандар Данияр палуан тастаған болса, жоғарғы мәреге Алатау Батыр елді мекенінен келген белгілі палуан Мұзаппар ақсақалдың баласы Қалыбай палуан Нарыбай палуан тастаған болса, астындағы аты осы Сүткенттің тумасы, көргені жақсы көш бастайды деп жатсақ, зиялы қауымның көшін бастап жүрген байлар жандар Дайрабай ағамыздың аты менен жоғарғы мереке Нарыбай палуан тастаған болатын, қадірменді ағайын. Төртін теңгені барып алып жатсаңыздар, төртін теңгені келіп алып жатасыздар. Жасат шап әрекеттерін жасаңыздар, айналайын палуандар. Нұрлыбек Қожа болса, той төріне келіп бір жақсы батасын беріп жатса, ататалған азаматтар келіңіздер. Бақтыбай ағамыз болса, Еңбек мырза болса, Беделхан атбегі болса, тамаша тұлпарлардың егесі Марат мырза болса, тойбасшы Ермахан мырза болса, Әуелбай бауырымыз болса, Қазақстан Республикасының бокстан чемпионы Нұрлан бауырымыздың әкесі Әуелбай мырза болса, ататалған азаматтар келіңіздер. Төртін теңгені барып алып жатсаңыздар, төртін теңгені келіп алып жатасыздар. Жетектемесе, бұл жетектеме дегенге бұлар тыңдамай жатыр ғой, бұл не қыламыз, Нұреке? Ортадығы бірекеуін еріп барып, сен күйдіріш бірекеуін, сонда ғана тоқтамаса түсінбеді мен бұларға. Жай сөзбен айтсақ тыңдамай жатыр, бірекеуін тоқтату керек бұл. Тартып жатқан бала да жоқ, бір қошан қаяғына жетеді ол. Қартайып мені ғашығы барамын деме өмір өтсе де жолдар кетсе де өзіңді сүйе қатты жетсе де өмір өтсе де жолдар кетсе де өзіңді сүйе жетсере. Төменгі мәреге тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы атбегі Алғи Қанат мырзаның кербез көк деген аты менен төменгі мәреге Құлшығаш Қараман Қажы ақсақалдың баласы Смадияр палуан тастады, қадірменді ағайын. Көкпарды тартып түсірген бала кел, кел бер. Көк шапкідегі бала келе бер. Салым сенікі. Екі еселеп саған береміз. Осы Сүткент ауылының тумасы жас палуан болайын деген баланың бетін қақпа белін бұл десек, Сәрсенбай палуан міні бәрекелді тамаша. Келесісін Алла қаласа тартып алып өзің сал. Төменгі мәреге
тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы Аттегі жаста болса небір тұлпарлар тәрбиелеп шаптырып жүрген алғы Қарағанды Қанат мырзаның кербез көк деген аты менен төменгі мәреге Құлшығаш Қараман Қажы ақсақалдың баласы сыр өңіріне белгілі палуан Смадияр палуан тастады қадірменді ағайын Қоқпар жақын жерде түсіп жатыр, түсіп қалды, әрекеттеріңіз жасаңыздар. Тартқан палуанға тойханадан салым беріледі, тарта бер кешке дейін. Айналайын өмірім, тек көті деме. Қара көкірек бақыт балуанға тиді көкпар, басып жүр көкпарды. Сәрсенбай тағы да келдің әдемелеп тартенді. Болды, жігіттер, болды. Жоғарғы мәреге Байырқұм елді мекенінен келген Марат мырзаның атыменен қара көкірек бақыт балуан тастады қадірменді ағайын. Төменгі мәреге тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі жаста болса небір тұлпарлар тәрбиелеп шаптырып жүрген Қарағанды Қанат мырзаның атыменен Құлшығаш Смадияр палуан тастаса жоғарғы мәреге Бижігіт мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Байырқұмнан келген Бижігіт мырзаның атыменен қара көкірек бақыт палуан тастады қадірменді ағайын еңкей нұреке көрдік әдемі көкпар жерде жатыр Әдем боп жатыр екен көкпар еңке айналайын палуан. Төртін тенгені барып аласыздар, төртін тенгені келіп аласыздар. Әй, бәрекелді Адай Дәурен палуан көтерді. Құлшығаш Қалижан палуанға ауысып жатыр көкпар. Айтуар атты шығарып қой жіберенді. Шығарып қой жібер. Қалижан палуан, Қалижан, Қажы палуан басып жатыр қадірменді ағайын. Бәрекелді Қалижан палуанның өзі әлі басып жүр қадірменді ағайын. Алатау Батыр елді мекенінен келген Құлшығаш Қалижан палуан басып кеткен болатын қап әттеген ай. Көкпар түсіп қалды. Көкпар түсіп қалды. Тартқан Әнуар ма? Әнуар палуан кел. Тартқан палуанға салым беріледі. Қараңыздаш қадірменді ағайын. Қандай керемет көрініс, қандай шабыс болып жатыр. Әнуар кел. Тартқан бала кел. Әнуар палуан сен тарттың ба? Кел, осы 20 жылдықтың түлегі, осы көкпарға 20 жылдықта демеуші болып жүрген азамат бұл жігіт ардақта қайын. Әй, бәрекелді, кел. Тойханадан бір салым, қомақтығып беріңдер Әнуарға. Осы 20 жылдықтың, 20 жылдыққа демеуші болып жүрген азаматтарымыздың бірі, бәрекелді. Жарайсын. Беріңдер Әнуарға, екі еселеп беру керек Әнуарға. Басқаға беріп жатсыңдар, өй, Әнуарға дұрыстап берсеңдер, жарық алақа толатын қылып. Бәрекеті, рахмет Әнуар, қолың жүрсін Алла қаласа, келесің өзің сал енді. Әр көкпар өз бір түсіп барса, қызық болады қадірменді ағайын. Айналайын палуандар, әкеңде болса, аяма тарт деген көкпарда қағида бар, тарта бер.
көкпар тартысы мен қызық. Осы 20 жылдық азаматтарының өздерінің тіккен салымдарын оқып өтейік. Қасым Мырзадан осы 20 жылдықтың түлегі, Қасым Мырзадан 15 мың теңге, Есен Мырзадан 10 мың теңге бір серке, Нұрғали Мырзадан 20 мың теңге, Зауыр Мырзадан 40 мың теңге, Серік Мырзадан 20 мың теңге, Алдияр Мырзадан 15 мың теңге, жаңа ғана өшердік. Көкпарды тартып түсіріп тастаған Әнуар Палуаннан 25 мың теңге, Ғалымжан Мырзадан 15 мың теңге, Қуаныш Мырзадан 20 мың теңге, Амангелді Мырзадан 10 мың теңге, Бірегіз Аятулла Мырзадан, Базар Текстиль Кілем Тоқымат фабрикасының президенті Аятулла Мырзадан 50 мың теңге, 4 кілем. Данияр Алданғаров Мырзадан 30 мың теңге, Данияр Балтабаев Мырзадан 16 мың теңге, Манас Мырзадан 20 мың теңге, Тұлжанов Ержан Мырзадан, Тұлжанов Ерман Мырзадан 10 мың теңге бір серке, Әбішев Ерман Мырзадан 20 мың теңге, Нұрлан Мырзадан 10 мың теңге бір қой, Кеңес Мырзадан 10 мың теңге, Сәбит Мырзадан 15 мың теңге, Бақытжан Мырзадан 10 мың теңге, Келісбек Мырзадан 20 мың теңге, Қуан Мырзадан 20 мың теңге, Асхан Мырзадан 50 мың теңге, Бақыт Мырзадан 45 мың теңге. Мына біздің елордамыз Астанадан келген Асхан Мырзадан 50 мың теңге. Бақыт Мырзадан Алматыдан келген осы 20 жылдықтың түлегі Бақыт Мырзадан 45 мың теңге, Мәди Мырзадан 30 мың теңге, Дима Мырзадан 20 мың теңге, Ғани Мырзадан 15 мың теңге, Нұрбек Мырзадан 15 мың теңге, Сұлтан Мырзадан 10 мың теңге. Баршасы да осы 20 жылдықтың түлектері. Ардақтағы ағайын, ер біріксе қалқан болар, жіп біріксе арқан болар деген қадірменді ағайын, осы 20 жылдықтың азаматтары, осы көкпарға салын түкен азаматтар. Әй, бәреке елде, көкпар жерде жатсын жігіттер. Жоғарғы мәреге байлар, жандар 17-ші километрде келген тамаша тұлпарлардың егесі Айтулла Атбегі Алтынбек ағамыздың баласы Нұрболат Балуан өз атыменен, жаңа атыменен жоғарғы мәреге тастаса, төменгі мәреге белгілі кәсіпкер, іскер азамат Қылшығаш Қайрат Мырзаның аты менен қалған сырлық Ыбырай Палуанның баласы Алғи Дәулет Палуан тастаған болатын. Қадірменді ағайын, ең кей төменгі мәреге тамаша тұлпарлардың егесі Айтулла Атбегі Қылшығаш Қайрат Мырзаның аты менен қалған сырлық Ыбырай Палуанның баласы Дәулет Палуан тастаған болса, жоғарғы мәреге тамаша тұлпарлардың егесі Айтулла Атбегі байлар жандар Алтынбек ағамыздың аты менен баласы Нұрболат Балуан тастады. Қадірменді ағайын, Дәулет жібер атты, Дәулет жібер. Төрт мың теңгені барып аласыздар, төрт мың теңгені келіп аласыздар, айналайын палуандар. сексен төртінші жылғы азаматтар, сіздерге арналған дастархан бар. 86-шы жылғы туылған азаматтар, барша салынып түскен азаматтар, сіздерге арналған дастархан бар. Дастарханнан барып дамауыз тиіп отырыңыздар. Меймандар, туған екен қоңырақтар жұртында, батырлығы аңыз болып сақталған.
Нұрбол, қазір Көкпарды ауыстырып алайық, Көкпарды бері алдырайық. Жерінде байдың жерінде, қоңырақтардың елінде туылған батыр алпамыз менің де. Көкпарды бері алдыра берейік. Алтай мен арқа төрінде батырлар келген өмірге. Жерінде байдың жерінде палуан, абай палуан мықты бол, шәуілдірлік. Жас палуан, жас бері, абай палуанның тақымында Көкпар. Бер әкеле берші кім, абай. Ескендір, бер алдыра берші, бер. Бер әкеле берші, абай. Байлар жандар, қалған сырелді мекенінен келген Қалдыбай Мырзаның атыменен төменгі мәреге 40 сада қалған сырлық Самат палуан тастаса, жоғарғы мәреге байлар жандар Сапко Мырзаның атыменен Қызылқұм елді мекенінен келген тамаша тұлпарлардың егесі байлар жандар Сапко Мырзаның атыменен жоғарғы мәреге шәуілдірлік Абай палуан тастаса төменгі мәреге Қалғансыр елді мекенінен келген тамаша тұлпарлардың егесі байлар жандар Қалдыбай Мырзаның атыменен төменгі мәреге 40 садақ Қалғансырлық Айдар ақсақалдың баласы Самат палуан тастады қадірменді ағайын. Михо ма бол, Михо мақұл, Михо. Еңкей, еңкей жоғарғы мәреге байлар жандар Султан Мырзаның інісі тамаша тұлпарлардың егесі белгілі палуан, байлар жандар, Михо палуанның аты менен жоғарғы мәреге Абай палуан тастады. Михо палуанның жаңа аты менен 1.5 миллион теңгеге алынған жаңа аты менен жоғарғы мәреге шәуілдірлік жас палуан жас бері Абай палуан тастаса Көкпарды ораз келді Қайрат палуан басып кетті. Ай түседі ау сол, ай түсті. Сұқалыққа әттеген ай оразгелдінің ардагер палуаны Қайрат балуан басып кеткен болатын қап әттеген ай. Әрекеттеріңіз жасаңыздар айналайын палуандар. Енді палуандарды бір сынап қояйық. Мұна сәл салмағы бар теке тасталды. Палуандардың қайсысы мықты екенін қазір байқап жатамыз қадірменді ағайын. Әй, бәрекелді әрекеттерің жасаңыздар айналайын палуандар. Қадірменді ағайын, осы Сүткент ауылының азаматтары елге қызмет етіп жүрген Шымкент, Сүткент арасында елге қызмет етіп, таксабайт етіп жүрген ағаларымыз Аппаз ағамыз болса, Сағындық ағаларымыз болса, той төріне келсе 20 жылдықтың азаматтары бір-бір келім береміз деп жатыр осы ағаларына. Елге қызмет етіп жүрген азаматтар Шымкент пен осы Сүткенттің арасын жақын қылып жүрген азаматтарымызды, ағаларымызды той төріне шақырып жатырмыз. Аппоз ағамыз болса, Сағындық ағаларымыз болса, той төріне келіп жатса, ататалған ағалар келіңіздер. Елдің ыстық ықыласына бөленіп жүрген ағаларымызды той төріне шақырып жатырмыз. Қадірменді ағайын, Сүткент пен Шымкенттің арасын жақын қылып, қызмет етіп жүрген ағаларымызды той төріне шақырып жатырмыз. Қадірменді ағайын. Содан бері 20 жыл уақыт өткен бе, Тау жиырма жас жиырма көктемде Тай мұндай тесіп бірге оқыған Енді міне кездесті қайда мектепте Еске алысып әңгіме бала үндірді Класс болып қыдырған айлы түндірді Бірің ана бірің әке болғандарымен Жүздеріңде әлі тұр балалық белгі Жиырма жыл уақыт өткенде Өтіп кетті ау жиырма жас жиырма көктемде Қай мұндай тесіп
бірге оқыған. Ей, палуан ауыр қоқпарды бүтін мәре басып келе жатқан палуан бұл. Әй, бәрекелді. Әу, тілі палуан, киелі, Қазығұрттан келген, Алталашқа белгілі тілі палуан. Құлшығаш Қайрат Мырзаның атыменен, жоғарғы мәреге Құлшығаш Қайрат Мырзаның атыменен тілі палуан тастаса, төменгі мәреге Қара көсе Лесбай Мырзаның атыменен төменгі мәреге Құлшығаш Серік палуан тастады. Жинал ең кей төменгі мәреге тамаша тұлпарлардың егесі белгілі кәсіпкер іскер азамат Қара көсе Лесбай Мырзаның атыменен Құлшығаш ұзын аталы Ташкенбай ақсақалдың баласы Серік палуан тастаса, жоғарғы мәреге белгілі кәсіпкер іскер азамат Айтулы Атбегі Құлшығаш Қайрат Мырзаның атыменен киелі Қазығұрттан келген Алталашқа белгілі мини тілі палуан тастады. Қадірменді ағайын, жасат, шап. 5000 теңгені бар боласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, жібер төкін аттен, жібер еді. Қызыл құмдық жас палуан Ерболат палуан басып кетті. Қоқпар жаяулара байлаңыздар, жаяулара байла. Қабет деген ай. Қоқпар әл түскен жоқ, бірақ дегенмен соған жақында қалды. Ай, түсіп қапты қоқпар. Бәрекелді, міні қоқпар. Қоқпар бір екі түсіп бармаған кейінгі жерде болмайды ол. Енді бәрекелді, осы 20 жылдықтың түлегі Алғи Қуаныш Мырзаның аты менен Нарбай палуан басып кетті. Қоқпарды жаңа жігіт жақсы болып тұрды ма? Енді Алла жар болсын, енді абайлап жігіттер, абайлап атты қосыңыздар, тартып жатқан жігіттер. Оны дәулет ақ кетті. Дәулет бердіп тұрған осы жерде. Қазақ болып тумағанда нетерем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем. Желден жүрек жылқыныңмен жалғанда, аламанда ат оздырмай кетерем. Қазақ болып тумағанда нетерем, өкініштен өртенерем өтемін. Қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңыр үнді әуелетпен кетерем. Бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанса екен бар қазақ, мен қазақпын. Төменгі мәреге тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі Сүткенттік, осы 20 жылдықтың түлегі белгілі кәсіпкер іскер азамат Алғи Қуаныш Мырзаның аты менен төменгі мәреге Алатау Батыр елді мекенінен келген Мұзаппар көкеміздің баласы қаңлы Нарбек палуан тастады. Қадірменді ағайын, қоқпар жерде жатсын, екі жағын саған палуандар салымын алсын. Осы 20 жылдықтың түлегі жаста болса небір тұлпарлар тәрбиелеп шаптырып жатыр мұны. Қуаныш бауырымыздың аты менен аяғы болмайды. Берді жігіттер, Бағдәулет сен өкпелеме бізге, біз бағана айтқамыз, кім Беркеш? Жанғали. Енді барыңа айтып жатыр ғой, жігіттер, жетектеме деп жатыр да, өтірік жетектеп қойып, қолды көтеріп алдамасындар, бәрін көріп тұрмыз, бәрінді күйдірсек те болады, қазірде өшірді.
айтылғаннан кейін қою керек қой жігіттер енді. Ешкім еріккеннен көкпар беріп жатқан жоқ. Бағана айтып жатырмыз, бар тапқан таянғанын ортаға салып, елдің батасын алайық деп осы 20 жылдықтың жігіттері беріп жатқан көкпар той. Сол себептен енді Бақдәулет сен өкпелеме, қол жүрсін берілді. Енді жетектемеңдер жігіттер, жігіттер, босқа аттың еңбегін палуан сендерсіз де келеді, тақымына түскен көкпарға егер қылады ғой палуандар. Жетектеме, мұны күйдіру басталып жатыр, күйді жан, Бақдәулет палуанды күйдірді қазір. Жанғали келді, болмайды деді, болды. Біз жерді өші жерге қойғамыз, жердің ағын қарасын осы жігіттер шешіп береді бізге. Еңкей, көкпар жерден ойға. Еңкей, 5000 теңгені барып аласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Жігіттер, ат жетектеп, палуанның аттың еңбегін күйдіріп жатпаңыздар, айналайын палуандар. Бір 2 метр жетектеймін де босқа күйдірдің ан Бақдәулет палуанды. Бізге жер төрешілер не айтып келеді, біз соны істейміз. 5000 теңгені бар боласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Береке құтты болсын ардақ ел. Түлеген тұғырында қайтып енді. Ел болдық егеменді есті жиын. Елімде жүздеген ұлт өсті сыйын. Үш ғасыр бұзылмаған торғауын. Ағытып аға алмасты кестік күйін. Басқарып ел басымыз қазақ қалға. Атбаз аға, әуелбай аға келіңіздер. Осы Сүткент пен Шымкенттің арасын жақын қып жүрген халық, елдің ыстық ықыласына бөленіп жүрген ағаларымызға осы 20 жылдықтың азаматтары арнайы сыйы бар екен қадірменді ағайын. Ағалар келіңіздер, жақсы баталарыңызды беріп, жақсы сөз, жан азығы деген қадірменді ағайын. Осы елге қызмет етіп жүрген ағаларына осы Сүткенттің Шымкенттің ортасын жақын қылып, көпшіліктің ыстық ықыласына бөленіп жүрген ағаларымызды той төріне шақырып, осы 20 жылдықтың азаматтары арнайы өздерінің сый-сияпаты бар екен, беруге табыс етуге рұқсат етіңіздер. Бір ағалар келіп, бір жақсы баталарыңызды, бір жақсы тілектеріңізді білдіріп жіберіңіздер. Жақсы сөз жан азығы деген қадірменді ағайын. Ал құрметті қауым, көкпар сүйер, мынау құдай қаласа той құтты бола берсін. Мынау құдай қаласа 82 жылғы жігіттер молодец, қабыл болсын. Шабандоздар білегі талмай, аттары сүрінбей аман есен шаба беріңдер құдай қаласа. Әбеке рахмет. Аппозаға келіңіз, Аппозаға. Бәрекелде елге қызмет етіп жүрген азамат, көптің ыстығы қыласына бөленіп жүрген ағамыз, Сүткент пен Шымкенттің арасын жақын қып жүрген. Қана біге. Рахмет. Мына жігіттер, мына көкпар тойларын құтты болсын. Әуел Құдай оңдасын, әруақтарын қолдасын. Бақыт пен дәулет, бас пен мал бастарыңа мәңгі орнасын. Төрт құбыларың сай болсын. Сіздерге қастық ойлаған ғұмырында оңбасын, бақыт олындар, арлы олындар, қатарларының алды олындар. Әй, бәрекелде, рахмет. Жақсының аспанында бұлт болмайды, жаманның қадамында нық болмайды. Жалғанда жақсылармен сыйлассаңыз, пейіштің есігінде құлп болмайды деген қадірменді ағайын. Жақсы дос жақсыда ғана болады деген қадірменді ағайын. 5000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Төменгі мәреге Қызылқұм елді мекенінен келген Айтулы Атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Байлар Жандар Саппо Мырзаның аты менен төменгі мәреге Алталашқа белгілі Байлар Жандар Ескендір палуан тастады қадірменді ағайын. 5000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Бақтыбай ағамыз болса той төріне келіп жатса, Бедалхан Мырза болса, Айтулы Атбегі осы Сүткент ауылының азаматтары Еңбек Мырза болса, Марат, Ермахан Мырза болса, Әуелбай Мырзалар болса,
Әбу Қажы ағамыз болса, той төріне келіп жатса, аталған азаматтар келіңіздер, жақсы баталарыңызбен ыстық лебіздеріңізді білдіріп жатсаңыздар, қырықтың бірі Қыдыр, мыңның бірі Уәли деген қадірменді ағайын жаңбырменен жер көгерер, батаменен ер көгерер деген қазақта жақсы қанатты сөз бар. Келіп бір жақсы тілектеріңізді білдіріп жатсаңыздар. Бұл қадірменді ағайын, осы 20 жылдықтың азаматтары осы Сүткент ауылына шартақ демеушілік жасап, шартақ жасап берді. 500 адамға сиятын столы менен, үстіндегі палатқы навесі менен жасап осы ауылдық мешітке табыстады қадірменді ағайын. Мұна рахмет айтамыз, Алланың нұры жаусын, осы Сүткент ауылының пайдалануына 500 адамдық шартақ жасап берді. Мұна рахмет осы Сүткент ауылдық мешітіне табыстады. Бүгінгі күні рахмет Алланың нұры жаусын, осы 20 жылдықтың азаматтарына, ауылдың көркейіп өсіп өнуіне өздерінің титтей де болса да үлесін қосып жатқан азаматтарға Алланың нұры жаусын дегіміз келіп жатыр қадірменді ағайын. Бәрекелді, Көкпарды бер алдырш, Нұрбол. Көкпарды ауыстырш бер, сәл ықшамдайшы Көкпарды. Сәл ауырлау өк біткен екенін. Жоғарғы мәреге ағалтын елді мекенінен келген Айтула Атбегі Адырыс ағамыздың аты менен Талғат Палуан тастаса, төменгі мәреге байлар жандар Сапқы Мұрзаның аты менен Ескендір Палуан тастаған болатын қадірменді ағайын. Бір жоғарғы мәреге ағалтын елді мекенінен келген тамаша тұлпарлардың егесі Адырыс ағамыздың аты менен белгілі Палуан Талғат Палуан тастады қадірменді ағайын. Мына Көкпарды реттеңдерші кім? Кастапырап қайықта біздің Кастапырап. Нұрбол, егел құл Көкпарыңа. Таста. Еңкей, 5000 теңгені барып аласыздар. 5000 теңгені келіп аласыздар. Жа, біз Кастапырап шақырайықшы, мына Көкпарды сәл реттесінші, жеңілдетсінші кім? Үсінде, чимер үсінде де. Бәрекелді, жасат балуан жасат, аттан аттың несі артық, жүрісімен күші артық, ерден ердің несі артық, ерлігімен іс артық деген қадірменді ағайын. Жеке дара келе жатырмыз, Оразгелдінің дара боз балуаны, Қайрат балуан ау деп отырмыз мұны. Әй, бәрекелді, тар, біздің қошан қайда, қабәттегені, Қайрат сен бері кеш бір қол жүрсін берекші Қайратқа, осымен екінші рет келіп. Енді айналайын жігіттерімді алды, атты абайлап тоссаңыздар шалдан әлі. Жібер әтті, жіберсен дәрші. Атшы тек түгі бәр мастер болғасындар әлі. Болды, ең кеймек Көкпар жерде жатсын. Қабаларың рухының
Көкпар жерде жатсын, кел, Бақдәулет. Құлшығаш Қараман қажы ақсақалдың атыменен жоғарғы мәреге Құлшығаш Бақберген палуан тастаса, төменгі мәреге осы Сүтген тауының палуаны Бақдәулет палуан. Байырқымды өткенде ғана үлкен көкпар берген алғы асыл арман мырзаның атыменен Бақдәулет палуан тастады жоғарғы мәреге арман торы деген атпенен жоғарғы мәреге. Нұрбол, еңкей, Қайрат Беркеш қол жүрсін береміз, кел Қайрат, осыменен екі рет жарым жақ көкпір мәреге жақында көп түсіріп ап жатыр, Қайратқа беріндерші қол жүрсін, жоға қолын жүрсін, палуан, енді жігіттер абайлап тосып атты қосыңыздар, жаң алдына қосып жатқан жігіттер, жоғарғы мәреге тамаша тұлпарлардың егесі, Айтола Атбегі Құлшығаш, Қараман қажы ақсақалдың аты менен жоғарғы мәреге Құлшығаш Бақберген палуан тастады, қадірменді ағайын, төменгі мәреге өткенде ғана үлкен көкпар берген асыл арман мырзалардың аты менен осы Сүткенттік Бақдәулет палуан тастады, қадірменді ағайын, арман торы деген атпенен төменгі мәреге 5000 теңгені барып алып жатасыздар, 5000 теңгені келіп алып жатасыздар. Ategeleri yerip gelip salımlarınızı alıp oturunuzlar. Asıl arman atlarınızın salımlarını alıp getinizdir. Бәрекелді осы Сүткенттің тумасы белгілі палуан Маңқытай Сүндет палуан осы Сүткентті кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген Жаппас Дулат ағамыздың аты менен жоғарғы мәреге Маңқытай осы Сүткент ауылының тумасы Сүндет палуан тастаса төменгі мәреге тастаған палуан кел Нахош кел Нахош төменгі мәреге Қара көсе белгілі кәсіпкер Қара көзі белгілі кәсіпкер іскер азамат Ілесбай мырзаның аты бере бер өзің көгі бере бер інісі Нахош палуан тастады қадірменді ағайын Нұрбол қаяқтасың болмайды ұстап тұр деп жатыр ма жігіттер ондайды қойыңдар ей ұят болады Нұрбол қаяқта көкпар жерде ма болмайды деп жатыр бізге ұстап алған ғой таста ұстап алған кім болмайды тастады керегі жоқ тастады еңкей әй бәрекелде рахмет алланың нұры жаусын тыңдағандарыңа рахмет айналайын палуандар тәртіпке бағынған құл болмас тәртіпке бағынбаған ел болмас деп қазақтың қас батыры бауыржан момышұлы атамыз айтқандай көкпарды өз ережесінде өз шеңберінде шабыңыздар айналайын палуандар әй бәрекелде самат палуан көтерді оразгелдінің ардагер палуаны қайрат палуанға көкпар тиіп жатыр мұны жаңа ғана өшерден қол жүрсін алып кеткен бұл палуан самат енді шығарып қой жібереді енді сен жетектеп күйдіретін болмасаң қайратты жібер бұл қайрат 1,5-2,000 аттың ішінде сап жүрген палуан одан тарту керек қайта әдемілеп тұр 5000 теңгені барып алып жатсаңыздар 5000 теңгені келіп алып жатасыздар сұлтан ағамыз болса той төріне келіп жатса Нұрлыбек қожа болса той төріне келіп жатса аты аталған азаматтар келіңіздер бүгінгі күні көкпар беріп жатқан 20 жылдықтың азаматтары елдің ботасын емес елдің батасын аламыз деп беріп жатқан бата алу көкпар тойы қадірменді ағайын әй бәрекелде 5000 теңгені барып алып жатсаңыздар 5000 теңгені келіп аласыздар айналайын палуандар әрекеттеріңіз жасаңыздар осы айда болатын көкпарларды хабарлап өте қадірменді ағайын естімедім демеңіздер осы ақпан айының 9-шы жұлдызы күні Шардара қаласында Зәуірбек ағамыз көкпар берген жерде көкпар шабылады 600 мың теңге 20 майдамал 2 өгізі бар 10-шы ақпан күні Қызылқым елді мекенінде қанат деген азамат көкпар той береді 500 мың теңге 2 өгіз 10 майдамал бар қадірменді ағайын осы айдың
13-ші жұлдызы күні, ақпан айының 13-ші жұлдызы күні Алатау Батыр елді мекенінің 20 жылдық азаматтарының көкпары тойы болады. 800 мың теңге салымы бар тойханадан, қадірменді ағайын. Алатау Батыр елді мекенінің 20 жылдық азаматтарының көкпар тойы болады, қадірменді ағайын. 13-ші ақпан күні, 16-ші ақпан күні, феврал айының 16-сы күні Ұзыната елді мекенінің 20 жылдық азаматтарының бір күндік көкпар тойы болады. 500 мың теңге, 20 майда мал, 2 өгізі бар, 2 өгізі бар, қадірменді ағайын. 17-ші ақпан күні Көксу ауылы Сырдария елді мекені 20 жылдық азаматтарының көкпар тойы болады. 500 мың теңге, 20 майда мал, 2 өгізі бар. Палуан қошан бұл. Көкпарды хит қып жатқан қошан палуан, көкпарды басып жүрген мини қилла палуан, қадірменді ағай. Әй, бәрекелді, байлар, жандар, Қызылқұм елді мекенінен келген тамаша тұлпарлардың егесі, байлар, жандар, Дәулет Мырзаның жұлдыз деген аты менен жоғарғы мәреге киелі қазы құрттық мини тілі палуан тастаса, төменгі мәреге Құлшығаш Қараман қажы ақсақалдың аты менен керемет тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі Құлшығаш Қараман қажы ақсақалдың аты менен Оразгелдінің ардагер палуаны Қайрат палуан тастаған болатын, ардақты ағайын. Нұреке, қаяқтасың осы уақытта? Еңкей, еңкей, төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымға қол жеткеріп жатқан тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі Қарама Құлшығаш Қараман қажы ақсақалдың аты менен Оразгелді Қайрат палуан төменгі мәреге тастаған болса, жоғарғы мәреге Қызылқұмдық Айтулы Атбегі байлар, жандар, Дәулет Мырзаның жұлдыз деген аты менен Алталашқа белгілі киелі қазы құрттан келген мини тілі палуан тастады, қадірменді ағайын. 5000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Қан қожеке. Алло. 82 жылғы нелеріміз құда қаласа, елді жиып аталарымыздың, ағаларымыздың батасын алып отырған құда қаласа, ниеттері қалың, мұраттары асыл болсын. Ана тағалам істеп отқан істерінің берекесін берсін. Дендері сау болсын. Құда қаласа, мына көкпарлар аман есен тарқасын. Аумин, Аллаху Акбар. Иншалла аумин болсын, ниеттер қабыл, мұраттар асыл болсын. Қожеке, терең әдемі қартаюды Алла нәсіп етсін баршаларыңызға. Жақсының аспанында бұлт болмайды, жаманның қадамында нық болмайды. Жалғанда жақсылармен сыйлассаңыз, пейіштің есігінде бұлт болмайды деген, қадірменді ағайын. Адал болсаң судай бол, су арамды кетіреді. Мақты болсаң жердей бол, жер жаханды көтереді деген, қадірменді ағайын. 5000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 5000 теңгені мінекей келіп алып жатасыздар. Алла ауматтарыңызды берсін, айналайын палуандар. Дүние бір қисып жол бұраңдаған, бақтайса басқа дәулет құралмаған. Күніне мың бәлеге жолықсаң да, сонда да күдер үзбе, бір Алладан деп, Алла деп әрекеттеріңіз жасаңыздар, айналайын палуандар. Жасат, шап, еңбек қыл, айналайын палуандар. Палуан мықты бол, қарабайыр қазанат қара жолда қалдырмас, қара жолда қалдырып қанатыңды талдырмас деп жатса, көкпар келе жатыр, көкпар келе жатыр. Біздің шау жүрек мұңбала тартып жатыр. Шау жүрек мұңбала дейміз біз тартатын балдарды. Қара көкірек бақыт палуанның тақымында көкпар. Бәрекелді, бәрекелді, қол ажырат, қол ажырат. Қап әттеген ай, көкпар кетті көтеріліп. Қараңыздаш, қадірменді ағайын, қандай керемет көрініс. Әні, әні біздің қошан көкпарды қитқым жатқан. Көкпар түсетін болды осы кезде. Қап әттеген ай, қошанға тағы бір салым бері көріп тойханадан. Жарайсың қошан, қараңыздаш, қандай керемет көрініс, ардақты ағайын. Әдемілеп тұрып қошан тартты, көкпар түсіп қалды. Қап әттеген ай, әрекетін жаса, айналайын палуан. Берейін деген құлына, таптырмайды пұлына. Қошан кел, қошан кел.
Әне, көкпарды тартып түсірдің, бір салының егесісің, палуан. Әне, бүгінгі көкпарды хит қып жатқан Қошан, Сейташ ағамыздың баласы бұл, Көксу елді мекенінің палуаны, танымайтындар болса, танымаңыздар. Көксу елді мекенінен келген Сейташ палуанының баласы Қошан палуаны, көкпарды тартып қызықтырып жатқан. Бәрекелде, жарайсың Қошан. Көкпар тартысымен қызық қадырмен дағайын. Бәрекелде, болды. Болат палуан жоғарғы мәреге. Қызыл қымды алғы Тұрсын атаның баласы, белгілі кәсіпкер іскер азамат алғы Пернебек ақсақалдың аты менен жоғарғы мәреге Болат палуан тастаса. Болат палуан тастаса жоғарғы мәреге Нарыбай палуан. Түйісқансыз Сәфи ағамыздың аты менен төменгі мәреге Нарыбай палуан тастады. Сәфи ағамыздың аты менен төменгі мәреге Нарыбай палуан тастады. Болмайды деп жатыр, таста, жігіттер. Көкпарға жатқылық істемесіңдер, жігіттер, айналайын. Еңкей, бәрекелді, еңкей. Әбу Қажы ағамыздан 10,000 теңге салымдар кеп түсіп жатыр. Осы 20-лықтың түлегі Данияр бауырымыздың әкесі, тамаша тұлпарлардың егесі, Айтулы Атбегі, Сәфи ағамыздың аты менен төменгі мәреге ханлы Нарыбай палуан тастаған болса, жоғарғы мәреге Айтулы Атбегі, тамаша тұлпарлардың егесі, алғы Пернебек көкеміздің аты менен жоғарғы мәреге Болат палуан тастады қадырмен дағайын. Бұны алғы Пернебек ақсақалдың атыменен шәуіл дірлік Болат палуан тастады қадырмен дағайын. Белгілі кәсіпкер іскер азамат осы Қазақстан Республикасының өсіп өркендеуіне өзінің титтейді болса үлесін қосып жүрген осы сүткенттің тумасы Әбу Айтулы Атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Әбу Қажы ағамызды той төріне шақырсақ қадырмен дағайын. Әбу Қажы ағамыз болса той төріне келіп жатса бағанада айтқан болатынбыз. 5,000 теңгені барып аласыздар, 5,000 теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді көкпарды Дидар палуан көтерді. Дидар палуан көтеріп жатыр көкпарды. Қажы ағамыз болса той төріне келіп жатса, аға келіңіз енді, аға сыйласаң алдыңнан шығады деп жатса, қадірменді ағайын. Бір қамшы жоғалған екен, тауып алған азамат болса, шот алып берем деп тұр, бер жаққа алып кеп берсе шартаққа. Қамшы түсіп қалды. Тауып алған азамат болса, шартаққа алып кеп берсе, салым береді, шот алым береді. Афар салым кетті қадырменді ағайын. Жа, көкпар алатын. Азамат дайын бекен, атты дайындағыздар, көкпарымызды бекітіп алайық. Жа, қара көкірек бақыт палуаны қамшы түсіп қалған екен, тауып алған азамат болса алып кеп берсе, айналайын палуандар, тауып алған азамат болса тойханаға алып кеп берсе.
өзіне көкпар түсіп қалды өзіне. Жа, көкпар атын алатын елдар қаяқтасын, елдар шартаққа кеш айнала, елдар жа, кел. Ниет қылып, көкпар аламын деп жатқан азамат елдар бауырымыз болса. Осы Сүтбенттің тумасы, қазіргі таңда Астанада белгілі кәсіпкер іскер азамат елдар бауырымыз көкпар аламын деп, елдің батасын аламын деп. Спортсмен мына, қазақтың қас батыры. Кім басады, Ердос ба? Ердос, кеш Ердос. Ердос, кеш Ердос. Білесі, арнайы біздің елордамыз Астанадан келіп, кіндік қаны туған жеріне елдің батасын аламын деп, елдар бауырымыз көкпар алып жатыр қадірменді ағайын, бокстан спорт шебері, қазіргі таңда белгілі кәсіпкер іскер азамат, біздің шырайлы қаламыз, елордамыз Астанадан келіп, көкпар алып жатыр мұны. Көкпар бер алдыра бер, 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 бер. Бер әкеле бер, палуа, бер әкеле бер. Төменгі мәреге белгілі кәсіпкер іскер азамат аудандық мәслихатының депутаты Полатбек ағамыздың атыменен баласы байлар жандар Досбол палуан тастаса, жоғарғы мәреге шырайлы Шымғаладан келген белгілі палуан Алғи Дико палуан Аққымнан келген тамаша тұлпарлардың егесі Мұсақан Ақсақалдың аты менен жоғарғы мәреге дико палуан тастады қадірменді ағайын. Атегес келіп салымдарыңызды алып кетіңіздер. Ердос шағыршы Ердос. Ердос, кеш Ердос. Жоғарғы мәреге тамаша тұлпарлардың егесі аққымнан келген Мұсақан ағамыздың аты менен белгілік палуан шырайлы Шымғаладан келген алғы дико палуан тастады қадірменді ағайын. Көке, көкем салым беріңіздер, Мұсырхан көкем. Салым құтты болсын көке. Жұма қожа ағамыз бар ма екен, Жұма қожа ағамыз? Жеңілім бере бір, жеңіл. Ердос, кел, көкпар сен басасың ба? Елдар, өзің баспадың ба? Болды, болды, болды. Ниет қабыл болсын, Алла қаласа. Осы 20 жылдықтың түлегі осы тойға демеуші болып жүрген зауыр бауырымыздың інісі елдар бауырымыз ардақтаған қадірменді қонақтар көкпар алып, елдің батасын аламыз деп жатыр, батасын алайын деп жатыр қадірменді ағайын. Қана. Ердос.